Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сирэ Курскай уобалас олохтоохторугар 20 уонна гуманитарнай таһаҕаһы бэлэмнээтэ. Олохторун толук уурбут 12 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕар хорсуннарын иһин эр санаа уордьана бэлиэ иҥэрилиннэ. Дьокуускайга Үтүө санаа симфонията бэстибээл күрэх саҕаланна. 200-тэн тахса киһи инструмеҥҥа оонньуур сатабылын, дьоҕурун көрдөрүө. Бэрдьигэстээххэ Саха сирин үөрэнээччилэрин спартакиадатын бастыҥнарын, тренердэрин, төрөппүттэрин чиэстээтилэр. Сунтаарга төрүү-үөскүү сылдьыбыт омуннаах күүстээх киһи Маччаҕа бөҕө аатын үйэтитэр сыаллаах күүстээхтэр күрэстэрэ ыытылынна. Өлүөнэ өрүс учаастактарыгар уу таһыма үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Дьокуускай, Покровскай ыккардыгар ардах түһэн, уу таһыма үрдүк. Кэлэр икки суукка иһигэр Ленскэй оройуон Витим Пеледуй учаастагар уу таһыма тахсара күүтүллэр. Витимҥэ билигин уу муҥутуур үрдүк көрдөрүүнү куоһаран турар. Киин оройуоннарга уу таһыма сууккаҕа бииртэн аҕыс сантыметрга тиийэ тахсыа, онтон Амма, Бүлүү, Өлөөн, Дьааҥы өрүстэригэр түһэрэ күүтүллэр. Бэс ыйын 23 күнүттэн өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар биэдэмистибэлэр икки ардыларынааҕы «Вода – безопасная территория» аахсыйа маҥнайгы түһүмэҕэ саҕаланна. Бу тэрээһин уу эбийиэктэригэр куттал суох буолуутун хааччыйар, ууга саахал тахсыытын сэрэтэр сыалтан ыытыллар. Аахсыйа иитинэн ГИМС инспиэктэрдэрэ, олохтоох бэйэни салайыныы бэрэстэбиитэллэрэ, баһаарынайдар, көрдүүр-быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ, волонтердар кыттыылаах өрөспүүбүлүкэ бары уу эбийиэктэригэр рейдэлэр ыытыллаллар. Саха сиринээҕи судаарыстыбаннай үлэ инспекцията Сарылаах рудникка тахсыбыт быһылаан кэннэ бэрэбиэркэ ыытар. Санатар буоллахха, бэс ыйын 12 күнүгэр Өймөкөөн оройуонун Сарылаах руднигар хайа боруодата сууллан, хас да үлэһит суорума суолламмыта. Судаарыстыбаннай үлэ инспекцията Ростехнадзор Ленскэй бырабылыанньатын кытары саахал буолбут сиригэр силиэстийэ ыытар. Бэрэбиэркэ түмүгэр быһылаан тахсыбыт биричиинэтин быһаарыахтара. Хайа үлэтин ыытыыга промышленнай куттал суох буолуутун итиэннэ үлэ харыстабылын ирдэбилин тутуһуу сыанабылын оҥоруохтара. Саха сирэ Курскай уобалас олохтоохторугар 20 уонна гуманитарнай таһаҕаһы ыытары бэлэмнээтэ. Көмө юбилейный маршрут добра акция чэрчитинэн хомулунна. Манна киин куорат олохтоохторо эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэ кэккэ улуустара эмиэ көхтөөхтүк кыттыстылар. Партияҕа таҥас-сап, эмп-том, бытовой техникэ, хаһаайыстыбаннай табаар, тутуу матырыйааллара киирдилэр. Аара Алдан уонна Нерюнгри оройуоннарыгар эбии таһаҕас тиэйиллиэҕэ. Аҕа дойдуну көмүскээччи пуонда тэрийэр аахсыйаларыгар Саха сирин 15 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо хабылынна. Култуураҕа, спортка, патриотическай иитиигэ сыл саҕаланыаҕыттан пуонда 200-тэн тахса араас хабааннаах тэрээһини ыытта. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр кэккэ көмө оҥоһуллар. Олохторун толук уурбут байыастар ийэлэрэ тимир суол рейстэрэ анал программанан Москва, Казань, Екатеринбург уонна Нижний Новгород куораттарыгар баран кэллилэр. Саха сириттэн олохторун толук уурбут 12 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа хорсуннарын иһин эр санаа уордьана иҥэрилиннэ. Сэрии хонуутугар дьоруойдуу охтубут байыастарга наҕарааданан ааһыны Аҕа дойдуну көмүскээччи государственнай пуонда өрөспүүбүлүкэтээҕи филиала байыаннай комиссариаты сэргэ иккис сылын тэрийэр. Государственнай фонда салаатыгар бу уже икки сылбытын республика военный комиссариатын кытта государственнай наҕараадалары биһиги уолаттарбыт СВО кыттыылаахтара аймахтарыгар, дьиэ кэргэттэригэр туттарабыт. Бу маннык тэрээһиннэри оттон этэргэ дылы квартал аайы ыыта сатыыбыт. Хайдах заявка киирэриттэн. Бүгүн күннээххэ 12 уол государственнай наҕараадатын, ордена мужества уонна икки мэдээли туттарыахпыт уолаттарбыт дьиэ кэргэттэригэр. Наҕараадалар бары посмертно туттарыллаллар. Саха сиригэр үрүҥ тунах ыһыахтар кэмнэригэр норуот эмчитэ Арчыына анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар алгыс сиэрин-туомун тэрийдэ. Бу туһунан Саха сиринээҕи байыаннай корреспонденнар телеграм-ханаалларыгар суруйдулар. Фроннааҕы Арчы дьиэтигэр бойобуой сорудахтан кэлбит байыастар түмүстүлэр. Даҕатан эттэххэ, манна Арчы дьиэтэ байыаннай сулууспалаахтар бэйэ көҕүлээһиннэринэн, туруорсууларынан арыллан, Саха сирин байыастара түмсэр, санааларын бөҕөргөтөр, итэҕэллэрин күүһүрдэр ытык сиринэн буолбут. Бу күҥҥэ Саха сиригэр ойуур баһаара бэлиэтэммэт. Үөһэттэн кэтээн көрүү түмүгэр Уус Маайаҕа баһаар тахсыбыта биллэн суһаллык умуруорулунна. Быйыл уопсайа 60 гаа сиргэ-уокка 333 баһаар тахса сырытта. Уоту бохсуу суһал быһаарыныыта 70 бырыһыаҥҥа тэҥ. Үөһээ Дьааҥы, Өлүөхүмэ, Эбээн Бытантай улуустарыгар, Жатайга уонна Дьокуускайга баһаар бэлиэтэммэтин үрдүнэн бэлэмнээх буолуу режимэ тохтотуллубат. Дьалаҕай туттунууттан ойуурга уоту таһаарбыт 52 буруйдааҕы туттулар. Музыка түмэр күүһэ Үтүө санаа симфонията бэстибээл күрэх кэнсиэринэн саҕаланна. Бу нэдиэлэҕэ Россияттан, Монголияттан, Казахстантан уонна Узбекистантан уопсайа 200-тэн тахса киһи инструмеҥҥа оонньуур сатабылын, дьоҕурун көрдөрүө. Дьүүллүүр сүбэ 18 номинациянан сыаналыа. Күрэх программатын таһынан кыттааччыларга маастар-кылаастар, лекциялар, дискуссионнай сиэссийэлэр тэриллиэхтэрэ. Санатан эттэххэ, аан дойдутааҕы күрэх бэстибээлэ бастакытын ыытыллар. Көҕүлээһини дойду президенэ Владимир Путин ааспыт сыл Дьокуускайга кэлэ сылдьан өйөөбүтэ. Бу конкурс түмүгүнэн Дальний Востока бастакы эдэр ыччат симфоническай оркестра тэриллиэхтээх. Бу оркестрга биллэн турар оттон бу конкурска бастакы иккис үһүс миэстэни ылбыт лауреаттар, гран-прини ылбыт лауреат, уонна оттон бастыҥ оонньооччулар кыттыахтаахтар. Симфоническай оркестр биллэн турар саамай кырата биэһин киһи буолар. Онон бу эдэр оҕолор 12 саастарыттан 19 саастарыгар диэри кыттааччылаах бастакы Дальневосточный симфоническай оркестр буолуоҕа. Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Хотугу сулус уордьан кавалера, рекордсмен ыанньыксыт Павел Шарин бүгүн 70 сааһын бэлиэтиир. Кини эдэриттэн сүөһүнү көрөн Саха сиригэр элбэх үүтү ыан холобур буолар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Килбиэннээх үлэтинэн үрүҥ илгэни үрүлүппүт Павел Шарин 70 сааһын томтойо туолар күнүгэр олорон турбакка түбүгүрэр саха кууруссалара хаһаайыннарын эндэппэттэр, хааҕырҕаһа түһэллэр. Саха кууруссалара этэ. Киэн баайылар күҥҥэ бэһиэһин ыттыллар. Аатырбыт ыанньыксыт олоҕун өрөгөйдөөх кэрчигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр бөһүөлэгэр үөрэ көрсөр. Кини орто оскуолаттан куорсун анньынаат, 17 сааһыгар Үнүгэттэ сайылыкка тахсан 24 ынаҕы ыан үлэҕэ эбиллэр буһар-хатар. Ол кэннэ үлэһит уол Кэскил ыччат комсомольскай ферматыгар баран таһаарыылаах үлэтэ салҕаммыта. Тыа хаһаайыстыбатын бары ымпыын-чымпыын баһылаан биригэдьиирдэр үлэлээбиттэрэ. Олор историяттан Хомугорова Лидия Егоровна, Попов Федора Никитична, Шарин Никита Павлович, бэйэм классницам Александра Алексеевна Рожкова, Тэтирдик элбэх киһиэхэ үлэлээбит. 1985 сыл Павел Шарин биир ынахтан 6 071 литрэ үүтү ыан саҥа рекорд олохтуур. Уһулуччу көрдөрүү туһунан сурах, сонун Саха сирин киэҥ киэлитин тилийэ көтөр. Хаамай элбэх үүтү биэрбит нам миэнэ Надежда диэн этэ. Ол 8 тыһыынча тахха киилэ үүтү биэрбитэ. Кинини кытта аҕата биир ынах Ньургустаана диэн этэ дии. Федорова Елена Афанасьевна баар этэ, кинини хаамай республика рекорд элбэх үүтү биэрбит ынах. Уонна Нарыннаайы диэн Готовцев Михаил Николаевич кэмҥэ элевер оҕустар төрөтөр ынахтаах этэ. Тилэр бары биир көлүөнэлэр. Онон ити пилиэмилэ республика үрдүнэн күүскэ тарҕаммыт кэм этэ. Чулуу ыанньыксыт күүстээх үлэтэ үрдүккэ угуйар сулус кэриэтэ күлүмнээн үгүс ыччаты баһырхай үлэҕэ ыҥырбыта, көҕүлээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар ала-чуо бэлиэ буолбут 1985 сыллаахха сатабыллаах салайааччы Александр Артемьев Амма улууһугар трактористыыра уонна комсомол уобаластааҕы конференциятыгар Павел Шаринныын делегат быһыытынан бииргэ кыттыбыта. Алай уоттаах улууспут диэккэ дылы комсомол ырыата курдук биһиги икки геройбут этэ. Кини кэнниттэн Булгунньахтаах холкуостан Гаврил Романович Чепалов мен 6 тыһыынчаны ыабыт, онон биһи хакалар билигин ахсаамытыр ааҕыннахха 6 тыһыынчаны ыабыт икки эрэ киһилээхпит. Онон мин Павел Петрович үлэтэ хамнаһа баай опыта бу юбилейинэн сибээстээн хайаан да бу конституционный центр нөҥүө тарҕаныахтаах. Павел Шарин сахалыы мындыр толкуйа, сырдык санаата, билиитэ-көрүүтэ олоххо быһаччы туһалаах. Үүттээх буолар сүөһү холобура нарын, муостаах, кэннэ үрдүк, кутуругун уҥуоҕа. Холобура такымын ааһар буолааччы, онон эдэр дьон, эмэн дьон бары бу сүөһүнү көрүн, угаастаан, төрүттэргит төрүт удьуорбут аһын аһаан. Аҥардас бу ыанньыксытары быһыытынан буолбакка, зоотехник быһыытынан үөрэтэн, киэн билиигэ ыччаттарга таһааран, айылҕаттан лектор быһыытынан кэпсээн, бүгүҥҥү диэри сырдата көрдөрө сылдьара биһигини оттон үөрдэрэ диэн биһиги сыаналыыбыт уонна оттон түгэнинэн туһанан правительство атыттан, Ил Дархан атыттан, тус бэйэм аппыттан, коллектив атыттан бу һэттуонааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Муус доруобай сырыттын. Саха сирэ тарбахха баттыыр үтүө киһитэ, чулуу ыанньыксыта, амарах аҕа, эйэҕэс эһэ Павел Шарин тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга ис сүрэҕиттэн кыһаллар, бөҕө укулааты уурсар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай. Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кыһыл дипломунан бүтэрбит устудьуоннары чиэстээтилэр. Аан бастакынан 368 устудьуон тутта. Университет ректора Анатолий Николаев туйгун үөрэхтээх устудьуоннары эҕэрдэлээтэ уонна ону туоһулуур кыһыл дипломнары үөрүүлээх быһыыга туттарда. От ыйын сэттис күнүгэр куурустарын туйгуннук түмүктээбит иккис бөлөххө сүүсчэкэ устудьуоҥҥа эмиэ кыһыл дипломнары туттарыы былааннанар. Махталбын тиэрдиэм этэ тапталлаах университеппар, педагогическай институппар, тохпар үөрэппит преподавателларбар, тэҥҥэ үөрэммит кыргыттарбар. Барыгытар барҕа махтал. Бу 5 сыл устудьуонум сыллара ыныр түргэнник аастылар. Ыарахаттар бааллар этэ. Ол эрээри барытын тутардыбыт, барытын кыайдыбыт. Уонна дальше иннин хоту баран иһэргэ. Инникитин магистратураҕа киирэр туһунан токуйдуу сылдьабын. Барыта тэҥҥэ ааһыа диэн эрэнэбин. Бэрдьигэстээх киинигэр Кыайыы болуоссатыгар Саха сирин үөрэнээччилэрин спартакиадатын бастыҥнарын, тренердэрин, төрөппүттэрин чиэстээтилэр. Ону таһынан оҕунан ытыы тренерэ Ньургустаана Сидорова Горнай улууһун спорда сайдыытыгар кылаатын иһин анал бэлиэнэн наҕараадаланна. Горнай улууһун кэскиллээх эдэр спортсменнара быйылгы үөрэх дьылыгар спорт бары көрүҥэр көхтөөхтүк, ситиһиилээхтик кытыннылар. Ааспыт спартакиадаҕа Уус Алдан, Таатта, Амма, Жатай, Өлүөхүмэ курдук күүстээх хамаандалар иннилэригэр түһэн, Чурапчы Үөһээ Бүлүү кэнниттэн үһүс миэстэҕэ тахсан үрдүк ситиһиилэннилэр. Улуус баһылыга Никита Андреев хас биирдии эдэр спортсмены бэлиэтээтэ уонна наҕараада туттартаата. Чакыры сылдьан футболга сылдьыбыта, онтон бу ытыыннан дьарыгырбыта иккис сыл буолла быйыл. Бэйэтэ буолла ону бэйэтигэр сөптөөх бай спорт диэммит бэйэбит өйүүбүт. Бэйэтэ фитнестээх баатык сыһыаннаһар били туоҕун көтүппэккэ сылдьар эрчиллиилэригэр. Оннонтон таҕыста дии саныыбыт. Оту мин көрөрбүнэн республикаҕа бу биһи бэргэн ынчыырбыт курдук тарбахха баттанар буолуохтаах диэн көрөбүн. Ол иһин оҕолорбут бу маннык биһиэхэ баара олус оҕолорбут спорка хайыылларыгар наһаа үчүгэй базалаахпыт диэммин этэбин. Саха омук национальнай дьоруойа Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 220 үбүлүөйдээх сылын көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр «История Якутии» диэн икки туомнаах кинигэ сүрэхтэннэ. Юридическай билим доктора, профессор, Россия суруналыыстарын, худуоһунньуктарын, суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, биллэр скульптор, Башкортостан Өрөспүүбүлүкэтин уопсастыбаннай уонна политическай деятелэ Рафаил Зинуров ааптарынан буолар. Мантан биир кинигэтэ Баһылай Манчаары олорон ааспыт олоҕун олуктарыгар анаммыт. Кини саха норуотун баай култууратын, устуоруйатын чинчийэн, үс сыл кэриҥэ үлэлээн, кинигэлэр бэчээттэнэн тахсан, киэҥ эйгэҕэ сүрэхтэннилэр. Ну, книга, она такая, знаете, как сказать вам, она написана в поэтической форме, но это не просто стихи о любви там, о природе. Это стихи, посвящены народу, притом народу дальнему, который был как-то отрезан от всех. И судьба Манчары, я пишу в книге, судьба Саха, судьба якутов. Примерно вот так. 19 век был жестокий век. Вот. Не было многих таких, к сожалению, людей. Среди других народов тоже. Мало было таких героев. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр Аҕа дойдуну көмүскээччи Улуу Кыайыы 80 Хаҥалас нэһилиэгэ төрүттэммитэ 305 сылынан ыһыах ыһылынна. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Хаҥалас үтүө сирэ-уота сарсыардаттан чаҕыл күннээх үөнү-көйүүрү кыйдыыр сөрүүн тыалынан көрүстэ. Айыыларга махтанар, арчыланар, алгыс иҥэринэр сайыҥҥы үтүө күҥҥэ дьон-сэргэ ыраахтан-чугастан сахалыы симэнэн тоҕуоруста. Маанылаах ыалдьыттары, олохтоохтору ыһыах саҕаланыан иннинэ буспут этинэн күндүлээтилэр. Манна анаан үстээх икки сүөһүнү туттубуттар. Киирэн иһэн дьоҥҥо кэлбит ыалдьыттарга үчүгэй баайа эт түҥэтэллэр эбит, босхо ким төһөнү ыларынан. Ону күммүт тааны үчүгэйдик турда. Баарын хасырда алтаҥартан кэлэн буһаран уже бүтэрэн эрэбит. Бары олохтоохтор бары тииһиннилэр дии саныыбын. Бульонуттан иин бары ыллылар, ким иһиттээх. Ыһыах арыллыытыттан саҕалаан кэлбит дьон алгыска кыттыһан алгыс тылын ылынан алаадьы, быырпах амсайан дуоһуйа астыннылар. Ыһыах үөрүүлээх чааһын нэһилиэк талба талааннаахтара ырыанан үҥкүүннэн киэргэттилэр. Үгэстэрин тутуһар нэһилиэк буолар. Вот. Билигин да бу аһыллыытын көрбүтүм наһаа үчүгэй баҕайы. Оҕолор коллективтар, үҥкүү коллективтарын бааллара сөхтөрдө. Наһаа үчүгэй баҕайы үҥкүүлүүллэр. Дойдубут от барахсан оттон маннык чэчирии турдуун, хайда турдуун, элбэх үлэлээх, хамнастаах, таһымнаах буоллун. Былыр-былыргыттан Хаҥалас нэһилиэгэ тохтор тойуктаах тойуксуттарынан, оһуордаах оһуокайдьыттарынан, олоҥхоһуттарынан аатырар. Ыһыах биир кэрэ көстүүтүнэн тойукка уонна оһуохайга күрэхтэр үрдүк таһымнаахтык аастылар. Маны сэргэ мустубут дьон күүстээхтэр күөн көрсөр хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар күрэстэрин сэргээн көрдүлэр. Бэһэ Хунтаарга буолбут улахан киилэ ыйааһыннаах кыайыылааҕын тобуонна бэстиэпилин киисэмин кыайдым. Чөдөн бэс тыһыынча турардылар уу хаччыннан. Онон диэн махтанан турабын. Ыһыах биир бастыҥ көстүүтүнэн эдэр бөҕөстөргө анаммыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Федотов Гаврил Алексеевич күүстээх хабыкка аатынан өбүгэ оонньууларыгар күрэх буолла. Күүстээх киирсии кэннэ муҥутуур кыайыылааҕынан Бүлүү улууһун бастыҥа Альберт Нифонов буолан убаһаннан наҕараадаланна. Дончуя бай бириистэдэхтэр эбит көрүҥ аайы киһи үөрэр. Онон отон спонсордар иин баалларыттан эмиэ киһи үөрэр. Бэйэм хапсаайынан дьарыктаммытым Николай Ивановичка Бүлүүгэ. Онтон бу Манчаарыга 90 киилэҕэ маска путевкалаан маска көспүтүм. Пока билигин мас тардыһа дьон 90 Манчаарыга барыахтаахпын. Бу курдук Хаҥалас кута чымардаах кэрэ сиригэр дьон-сэргэ киэргэнэн, симэнэн, тоҕуоруһа мустан, алгыска кыттыһан, үрдүк айыылартан арчыланан, сыл устата сэниэ ылынан, күүстэригэр күүс эбинэн, чөл туруктаах буоларга баҕа санаан иҥэринэн тарҕастылар. Күннэй Антонова, Эдуард Васильев, Ньурба. Сунтаарга Бүлүүчээн сиригэр-уотугар төрүү-үөскүү сылдьыбыт омуннаах күүстээх киһи Маччаҕа бөҕө аатын үйэтитэр сыалтан уйгулаах ыһыах кэмигэр күүстээхтэр күрэстэрэ ыытылынна. Маччаҕа бөҕө күүстээхтэр күрэстэрин сэҥээрээччи сыл ахсын элбээн иһэр. Быйылгы үбүлүөйдээх күрэс түһүлгэтин быһа холоон эттэххэ 4000 кэриҥэ киһи манаата. Маныаха ааттаах-суоллаах спорт эйгэтигэр биллэр-көстөр Дыгын оонньууларын фавориттара Владимир Федоров, Николай Обоев уонна хапсаҕайга аан дойду чөмпүйүөнэ Николай Николаев курдук норуот тапталын ылбыт бөҕөстөр тыҥааһыны үрдэттилэр. Маччаха бөҕөтүн наһаа сөбүлүүбүт, ылаайы киирэн көрөбүт. Оттон дьэ ыһыахха күрэхтэһии диэн хаамай норуот көрөр туох тэрээһинэ буллаады. Бу маттаҕа Ким хантан ыларын быһаардылар. Дьулустаан эмчиттик күһүйдэ. Азия оҕолоро сүүмэрдии күрэхтэһии иккис миэстэлээҕэ. Түргэн сырыылаах таксист. Барыта 12 спортсмен саха төрүт оонньууларыгар биэс көрүҥҥэ күөн көрүстүлэр. Сунтаар бастыҥ ыччата Алексей Михайлов кыраһыабай киирсиилэри көрдөрөн, хас биирдии көрүҥҥэ бастыҥнар ортолоругар сылдьан көрөөччү биһирэбилин ылла. Түмүккэ боруонса мэтээли түөһүгэр кэтэн спортка аатын-суолун сурунна. Хавилер көрөмүстаны, онно мастардыһы мастардыһыга көмөчү тибэрэ финалга тахарга. Онтон билиэн ханна олороҕунуй? Билиэн манна хонтарга барбын. Баһарны час, баһарны часка баһарны нөгалин. Онтон бу маннык дыгын оонньуулар фавориттарын кытта киирсэр хайдаҕа бити? Та шөй, шөй уолтары кытта тутуһан. Ата модун эме студент хыдьан жартын артаам Колялааҕы Федоровтааҕы барыларын кытта тэҥҥэ дьартаннаҕым билэттиибин бокору. Саха таптыыр көрүҥҥэ хапсаҕай түһүлгэтин төбүрүөннээн олорон кырачаан спортсменнар уопуттаах бөҕөстөр киирсиилэрин маастарыстыбаларын астына дуоһуйа көрдүлэр. Ол курдук Маччаҕа бөҕө биир сүрүн сыала эдэр көлүөнэни спортка уһуйуу буолар. Уһун таарылыгар буолар түһүлгэттэн аҕалаан баҕар Хунтаар уолаттара элбэх күргүөмнээхтик Тыгын оонньууларыгар киирэн оонньуохтара диэн эмиэ эрэл кыыма баар диэххэ. Добун түһүлгэҕэ бу наһаа үчүгэй күөх отон тэллэҕэ тэлгээннэр ото дьон бары бу манна түһүлгэҕэ олорон эрэ бу маччаҕа бөҕө күрэҕин ото һэргии көрдүбүт онтон дьэ билигин хаамай бу маччаҕа бөҕө тыҥааһыннаах киирсиитэ тааһы көтөҕүү буолуоҕа. 115 киилэ ыйааһыннаах сүүнэ улахан тааһы өрө көтөхпүт эрэ көрөөччү ытыһын тыаһынан доҕуһуолланна. Саамай ыраахха илдьибит үс көрүҥҥэ спорт маастара Ньурбаттан төрүттээх Владимир Федоров Маччаҕа бөҕө муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста уонна улуус баһылыга Анатолий Григорьев илиититтэн 750 тыһыынча солкуобай уу харчыннан наҕараадаланна. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, биэриибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт ханыы күҥҥэ бу Заметки диэн сайтка Трамп обургу Ираны буомбалаары гынна быһылаах диэммин таайан суруйбутум. Бүгүн тоҕо ити Трамп сэриигэ кыттыспытын, халгыы туох буолуон сөбүн ону таайаһатыаҕыҥ. Биир курдук Трамп ити айаннаабыт сыарҕаҕа олорсо сатаабыт буолуон сөп. Өскөтө Нетаньяху бу убайын Трампы истибэккэ, хоруйан бу эйэ кэпсэтиитин туорайдаһан Ираны саайбыт эбит буоллаҕына, Трамп онно кэнниттэн доруоптаам ити буолар барыта буолбутун кэнниттэн Израиль Иран ПВО-тун барытын сууһарбытын кэнниттэн кыайыылаахха кыттыспыт буолуон сөп. Акыйаан уҥуортан хас даҕаны хаста даҕаны хапыраапкаланан бараннар, саһан кэлэннэр үс ядернай объегы тэҥинэн буомбалаатылар, уу анныттан ыттылар, халгынтан атаакалаатылар. Трамп кыайдыбыт-хоттубут, чэ, манан бүттүбүт диэн эттэ. Били хараххын баһан баран чэ-чэ бүттүбүт диир күлүкээҥҥэ хайда эрэ майгынныыр диэн этэбин. Онтон өскөтө Нетаньяхулуун киксибит эбит буоллахтарына, элэһи атыыллара бу харах баайыта буолан тахсыа эбит били кэпсэтиилэрэ. Билигин илдьи гыббаммыт Иран элэһэ кэллэҕинэ Трамп дьэ кыайбыт-хоппут аатырыахтаах. Аны туран онтон киирсии уһаары гынна кыттыһыахха диэн эмиэ бэйэтин санаатын таайбыт буолуон сөп. Израиль төһө даҕаны Ираны үлтү ыһыстар анараалар иһин эппиэттэһэ ытыалаһа олороллор. Нетаньяху сиргэ батары түһэр буомбаҕатын били Фордо диэн хайа хаспаҕын дэлби ытыаххайын диэн бу Трамптан көрдөспүтэ биллэр. Дьэ, салгыы туох буолуой диэн ыйытыкка аны хоруйдаан көрүөҕүҥ. Эппитим курдук, Америка манан бүттүм, кэпсэтиигэ кэлбэтэххитинэ өссө кэһэтиэхпит диэн куттуур. Онтон анараалар маҥнай ити ираннары тэбин ытыалаан бүтүҥ дииллэр. Билигин барыта Иран эппиэтиттэн тутулуктаах, аан дойду ньиэбэ үс күммүт биирэт атыыга тахсар Ормузтааҕы силбэһиини бүөлүөхтэрин сөп, эбэтэр суоһарҕаммыттарын курдук Америка ити араас баазаларын чугас баар баазаларын ытыалыахтарын сөп. Бастакытыттан мин санаабар толлуохтара дии саныыбын бүөлээтэхтэринэ, дьэ бу хорук тымырдара бүөлэммит аатыраннар арҕааҥҥылар даҕаны, араабтар даҕаны бары Иран үрдүгэр саба туһуохтара турдаҕа. Улахан сэрии түмүгэр бу режим аяталлаалары һуулларар кыахтаахтар. Ол иһин ираннар биирдиилээн-иккилиилээн ити байыаннай баазаҕа аракыата быраҕыахтара эбэтэр киминэн эрэ хаба түһүөхтэрэ дии саныыбын. Манна диэн эттэххэ, аракыаталарын саппааһа ытар тэриллэрэ төһө хаалбыт эбитэ буолла диэн боппуруос туорар, төһө өр тулуһар кыахтаахтар диэн. Аны Кытай Ираҥҥа көмөлөһүө диҥин диэн хаҥараллар, хас даҕаны таһаҕас тиэммит сөмөлүөт көтөн иһэн онно тиийэн сүтэн хаалбыт курдук бадаҕа үһү-бадах кэпсииллэр. Кытай хабыдыала Пакистаҥҥа, Ираҥҥа иһин баар. Россия кыаҕын өһүлээри Украинаннан сылтананнар арҕааҥылар кинилэргэ көмөлөөбүттэрэ. Билигин түгэни туһанан кытайдар Америка күүһүн өһүлээри баҕар Ираны да өйүөхтэрин сөп курдук, Иранынан баҕар көмөлөһүөх курдуктар. Аан Илиҥҥэ харчы барыыллара бу Ираҥҥа батыллаары гыммыттара Трампка дьиҥэр табыгаһа суох. Билигин ким уһун тыыннаах, ким тулуурдаах, ол кыайыылаах буолуо диэн этиэххэ наада. Билиҥҥитэ ираннар эмиэ да хотторо иликтэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.